Topa in ah i omna ciat ah hong kem in ah cidam takin hong kimusak zel ahih manin ah Topa min phat masa ing. Nungkum tua bang hun kim pawl in ah hih tengah mate, thu hun hong gen in ah, tu in ah Topa in ah cidam takin ei teng kaikhawm kik in ah amah bia thei i hih manin Topa min phat ing. Tuni hun hong pia siate ahi zongin, upa makaite ahi zongin ah, tuni hong kikhawm mimal kim tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hi cih tua lungdam hong ko nuam masa ing. Online panin zong kikhawmte tungah zong lungdam hang maw. Na omna ciat uh panin ah nong na et man un ah lungdam hi. Nungkum le tukum kikal in ah tampi tak na khangto uh cin ah, a diakin ah sound system lam ahi zongin, media lam ahi zongin mate a kimu thei vante ah na khantohna uh tua nakpi tak kimu hi. I screen pi mah bangte na sia mahmah hi. I pawlpi paizia nakpi takin ah zan ni in ah khangnote hun a pai ing a, khangnote kipattah zia zong nakpi takin ah thupi sa ing. In ah hih bangin ah khangkhia, hih pawlpi sung pan a khangkhia naupangte hampha hi uh teh cih tua, khangnote hampha hi uh teh cih tua hamphatna kong sakna gen nuam ing ei. Khai le tu tungin ah kong paina uh pen din zong siate zong gen khin in ah, upan zong gen khin in ah, inn lamah biakinn khawng, inn khawng i lam ding tak ciangin ah tangtha kicial hang a, tuni in zong pawlpi bup mate ni khat teitei hong kuan un ciang cial hi mawk hi ung ei guai. Mate, khangnote zong ni khat ai mah, nupi papite zong ni khat ai mah mate, tangtha nong kuan ngiat ding uh mate, a tawm penpen tua kicial hi hang ei. Lamkhawm ngeingai le hang in ah, kizo bah hi. Khangluite in ah puakkhop nuam mate, puakkhop zang cin maw, nekkhop nuam puakkhop zang ci ahih manin ah hong puakpih leu cin ko ding zang tawm mahmah ding hi cin tua thacial ang pai hi ung. In ah tuni in ah i thugen ding Marku lian 11, a neu 1 panin ah 12 dong hi dingin ah tawm khat hong sau pian ding hi. In ah hong na telsiam un. In a banban in ah a khawk in hong dong zel ding ing a, mate hong kidemsak ding hi. Tua sungah siate kihel kha lo, siate hong dawng thei lo ding uh hi ci mate. Siate hong peuhmah khak phutphut dih ni. In hih zong hong puak ung in ah, ko hong lamen peuhmah in ah buza bang kong puak uh hi guai. In bu khat ciangin ah 200 hi in ah, dal khat ah 20 hi in ah, deih zahzah kila thei hi ci mate. In hih pen a van thupi in ah cih bang hi lo zaw in, hih a letmat teng lim cih bang hi lo zaw in ah, biakinn lamkhopna ah sehnel ahi zongin, suangsi ahi zongin mate, leisan tang ahi zongin, i kihelkhopna 20, 30te, tuate hangin ah lungdam ung ci a ka lungdam kong lahna uh hi zaw hi. Hi in ah tua kong puak teng tektek uh pen a pauh ding lian teng kong puak uh hi in mate, kisik kei nute ci mate. A pauh ding lian teng mah kong puak uh hi guai. Lungdam ei. Thungetna khat nei masa ning ei. Topa nangma hehpihna hangin tunin cidam takin ah na tate na biakinn siangtho ah hong kha in, nangma hong phat hong bia in hong pahtawi thei ka hih manin ah lungdamna kong ko hi. Hih hun sungah nangma Kha Siangtho hong tualbial in ah, a om mun hong la in ah, na hong sem inla, thu hong gen in hong pau in ah Topa, Cinglung na tapa nuntakna kam le mukte panin ah nangma deih thute hong pulakkhia in, nangma hong paukhia ngiat in, na hoihna hong kilangsak inla, na minthanna dingin na hong sep ding lunggulh in, Jesu min suan ka nuntakna ka hihna khempeuh kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Khai le, Kawlgam om lai in ah ko tentan pia in ah zin ziahziah hi mai ka ve vaw. Zin ziahziah in ah tentan, Khamtung khawng mate, Kawlpi khawng, Zangkong khawng ci dan. Tua ahih manin tuni zong tentan dan ci ni in ah hong dong ning in, a banban in hong dong ning hi mate. Mi tampi a gual tampi a nih manin a gualgual hong dong kei ning in, a khawk a khawk in hong dong ning hi mate. A khawk a khawk in dong ning hi ci maw. In Marku a lian 12, Lai Siangtho nong puak vua le Lai Siangtho Marku a lian 12 a neu 1 panin ah 12 ciang hi ding hi. Phone siangthote zongin, iPad siangthote zong maw, ki-en thei hi. In thu kong gen ma deuh in ah, ka kong paipih teng tawmcik le khat hong gen kik ning in ah, solo zong sam nuam hang in ah, Pa Kham pen ko pawlpi a ding in ah ka muan mahmah, mate kei a ding in ah hong panpih thei mahmah, Pasian nasepna sungah nakpi tak kihel a mi muanhuai khat hi cih gen nuam hang ei. Tua ciangin ah Mungmung, a tapa Mungmung pen Topan thupha hong piaksak in ah kimawlna lamah golf khawng siam mawkmawk ai ve amah maw. A kua suan hiam kithei lo. Golf khawng siam in ah, bawlung khawng mate sui thei in ah. Golf bang peuhmah a kimawlna uh panin ah, sang panin ah kimawl in ah, ko state bup dongah mate, state level ah a kimawl ta hi. Tua pan hong lapsangsak maw. In, nungkum bangin ah ko state min tawh Oklahoma City ah hong pai hi ngiate guai, state min tawh kimawl ta hi maw. Tua pan tua ciang lapsangsak hi. Sia Sian zong, tua pan thupha hong piaksak in ah ZBCA Lai Siangtho kidemnate kum nih sette in ah nihna hong ngah in ah, tua banah lam siam cih taka siam. In tu lam ciang lam nuam nawn het kei in ah. Lam dih ve kici in ah. Lam nuam nawn het kei in ah. A kua suan hiam thei khang, lam siam cih taka siam mate. In ah ka Facebook na lem kik leu cin a nuai lamah mate na na om ding hi. In, tua pan ah, Lai Siangtho lam ahi zongin ah, lam lamah thupha hong piaksak. Tu in ah, ama tung panin ah, Topa min phatna la khat ngai ding hi hang ei. Khutbetna tawh mawk ni. Kei ka la ka sam ding pen Lamdang Itna. I ngak lai, kei ka min Sia Sian maw, Zomi Emmanuel Church of Houston pan in zong, tua teng pek hi ka gen nuam ngak lai. I ngak kawm, i ngak kawm, ken dinpih ni ngei Sia Sian. Ina, dena ka gawl tak ina zan zan khawng pan nop het lo ka om dan khat. Ka mangngilh teng gen kik ni ngei, nih khawng hi ei. Khatna, pawlpi min tawh zindosak, ya, Pa Paute, Nu Niangte maw, ka sungte tua lungdamna gen hang ei. Sia Minthang hi ta leh Topa min tawh pai khempeuh a kikim a sang hi hang maw. Tua ahih manin ah pawlpi aitang tua khat gen nuam ing. Tua khit ciang, hiah, dena Sia Mun a cih mah bangin ah kimaitang phatna hi kei, hiah Pa Kham pen Monday call off sa hong pai hi mawk ahi ve. Saturday zingsang nai 2 zan nasem hi in ah, zingsang nai 6 le lang hong pai, nitak nai 2 le lang hong tung uh Tulsa. Tawl mahmah maw. Tua ahih manin ah hih mun pan ah zong upa Chinchin, zen ahi ve, upa Chinchin etteh takcing ahihna mu ka hih manin ah tua zong pulak ing. Kei Bixby khuapi pan maw, i biakinnpi kal khat nih vei bang ka pai, tam vei sa mahmah thei hi ing maw. Tua ahih manin ah amau gamlapi pek pan sup le bai tampi thuah a, siapa nung thuapa pawlpi a ding pai uh hi. Amau innkuan Topa'n thupha hong piaksak hen cih maw. Tua tegel a pulak hi ning in ah, dena an vai kong gen pen Thanksgiving day maw, mai nipi lo. Thanksgiving. Zingsang a Sia Mang thugen tawh kibang ta ei. Leh ap kik ta ei. A mai kal a pen gen lo ding. Zing le thai ang kivik ding hi cih maw. A simple mahmah. Hello, hello. Lungdam mahmah ei, Topa'n minthanna ngah ta hen o. Khai le, pulakna khat nei phot dih nei guai, Lai Siangtho pulakna khat nei ni maw. Ina ken khat vei a patna lam hong ci ning ina, no a nung lam hong ci leu cin mate. Hong thahatsak pa Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi no na ci ding. Thum vei maw. Hong thahatsak pa Khazih hangin. Hong thahatsak pa Khazih hangin. Hong thahatsak pa Khazih hangin. Khut beng ziahziah ni. Topa tungah na vai teng a pin hong ci ning ei. A dang teng nong ci vo maw, thum vei mah maw. I cih ding i thei hia? Ei. Topa tungah na vai teng a pin. Aman sem ding hi. Topa tungah na vai teng a pin. Topa tungah na vai teng a pin. Khut beng ziahziah ni. I Lai Siangtho simna mah bangin ah i vai khempeuh Topa tung ap in ah, amah a muang a lungnuam takin a nungta thei ding mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. Leitung tu laitak pen recession ci-in ah kialpi in ah hong masuan laitak hi-in, hong tun loh nadingin nakpi takin thu ngen ding hang a, mah tawh i gam ah zong tawmtawm hong huzap pianpian in ah, i company te zong a van zuak uh khawng lo uh hi ding hiam ah, nasep hong tawm cialcial in hong lungkham khamhuai peuhmah sim tham hi. Ahi zongin ah i vai khempeuh Topa tung ap in ah thu ngen le hang in ah hong lem veve ding hi ci maw. In kial sung khawng a fan zon a zin bel lem me. Ki-ana mahmah hi maw. Ang ki-ana mahmah hi. Ahi zongin ah Topa i nasepna ah pangkhawm le hang in ah lem zaw veve ahih manin ah ci-in ah ko tha bekin cin lo ahih manin ah nong puakpih nangawn ah hong pai hi zaw ung ci maw. Khai le Lai Siangtho Marka lian 11 a neu 1-na simkhawm ni. I phone siangthote, iPad siangthote, Lai Siangthote na na lem vo. Marka lian 11-na i mu kim hia? Hei, biakinn i pai nak le Lai Siangtho pua ding hang a, i tengah labu kisam nawn lo i te maw, US ah. Kawlgam i om lai-in ah labu le Lai Siangtho hi-in ah pua tangtang i hih manin ah Lai Siangtho puak sawm ding hi hang. Mate, Lai Siangtho i puak kei le zong i phone sungah hoih takin ah dawng loh limlim ding hi hang ei maw. Khai le simkhawm ni ei, tang, a neu 1-na, Jerusalem khuanai Bethphage le Bethany khuaneute a om Olive mual a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite masawl a, mai-a om khua ah va pai un. Khua na tun phetun kuamah a tuan ngei nai lohna lano khat khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un. Tua ciang ci ni. Khai le hih tengah Lai Siangtho i sim ma in ah, i gen ma in ah, a nung thu ah bang thu na om ngei hiam cih leh Jesu Khazih in ah a nungzuite tawh mate, amaute in ah thugenna tuamtuamte nei-in tua khit tak ciangin Jesu Khazih pen gualzawhna tawh Jerusalem khuapi a lut dinga hong kiginna mun Lai Siangtho hi cih gen nuam hang ei. In hih tengah bang kimu hiam cih leh Jerusalem khua tawh kinai Bethphage le Bethany khuaneu mate, tuate omna khua, tuate omna mun Olive mual a tun uh ciangin ci-in ah Jesu in a nungzuite nih masawl hi. A nungzuite nih masawl in ah tua Jerusalem khuapi sungah va pai ding in ah, mate, minthanna gualzawhna tawh hong lut ding tak uh ciangin ah Jesu in ah ama i zat ding vante kisam ahih manin ah tua a van a vaihawm dingin ah nungzui nihte hong sawl hi ci-in ah gen nuam hang ei. Hih tengah khua na tun phetun kuamah tuan ngei nai loh lano khat khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un ci. Ngaihsun dih ne guai. Siamangpu in ah hong sawl ding ci ne. Va pai unla pam deuh ah mawtaw khat na om in cin. Tua mawtaw hong la unla hong kai un, hong hawl phei un, hong ci ding ci ne. Khangnote hong sawl ding. Kua pai ding ahi a? Theih ngei nai lohna mun khatna maw, i pai loh zia ding hong gen phot ding ei. I theih lohna mun ah va pai ding ci ne. I theih lohna, I theih loh van va la ding. Tua va la ding, va la khial vanglak lehang, i paina a om a van neite in ah hong deng lum ding maw, hong sat lum ding maw, hong man dingin thongkhia ding maw, ahi ve. Ahi na. Tua pen a ticia mahmah. Hih tengah nungzui nihte Topa in ah a va sawl tak ciang, va pai unla, tua i theih ngei nai lo, i mai-a om Bethphage khua va pai un ci hi ve maw. Amau khua hi lo hi ve maw tua pen. Khua dang khat va pai ding. Tua khua ah bang hih ding? Pasian thu gen ding maw? Hi lo. La a kikhih hilhial, va sut hiathiat in va la ding hi ding zen ahi ve. Nak lauhuai hi ven. Kiman ding, kithat ding, thongkhia ding cih pen a ticia mahmah hi. Hong zut unla hong kai un ci ve maw. Tang thumna simkhawm ni, a neu thumna. Mi khatpeuh in, bang hangin tua la khausut na hi uh hiam, hong cih leh, Topa in deih hi, hih lai mah kong kai kik pah ding uh hi, ci-in gen un a ci hi, ci ve. Mi khat peuhpeuh in hong paupih ding hi cih zong Pasian na thei khin ta. Tua tengah a kikhih late maw taw, na va pai, na va lak uh ciangin ah a gei-ah om khat peuhpeuh in ah bang hang la hong ci lian ding hi, ci ve. Tu hon pau in le maw, bang hang la na hi uh hiam hong ci ding hi, ci. Hong cih tak uh ciangin ah na dawn ding, na dawn dan ding uh pen, Topa in deih hi, ci un, ci ve maw te. Topa in deih hi. Tua tak ciangin ah tang a neu lina simkhawm ni. Amaute gel zong pai pah uh a, kongzing a kong khatah lano a kikhih khat mu uh ahih manin a khau a sut pah uh hi, ci. Thumangsa bilbel ing. A theih ngeih lohna mun ah va pai in ah, a theih loh van khat na na om ning cih lametna tawh pai. Na om kei mawk le bang cih ding. Ahi ve maw? Thumang. A hiang na om kei mawk le bang cih mawk ding. Khut guak a ciah kik valval kei ding. A Topa mai uh a ciah ciang a pat, lau peuhmah ding ve maw. Ahi zong Topa in ah hong sawl ahih takteh ci-in ah muan cih taka muangin va pai uh. A va pai tak ciang lano na om takpi, sut takpi. Tang ngana, a neu ngana. Tua kima om mite in bang hangin tua lano khausut na hi uh hiam ci-in a dot uh ciangin ci. Topa in ah tua banga hong kidong, hong kidot khak leh ci a hilh bang tektek na kidong lian takpi in ah, tang gukna ah Jesu vaikhak thu teng gen uh a, bangmah cih nawn lo hi, ci. Hih tengah lamdang sa ing ei. Topa in deih hi, kong pai kikpih ding uh hi, ci, ci leu ciang hong khah ding hi, ci. Hih tengah Topa in deih hi a cih khit takteh a mite zong thupi sa bilbel ing, na khah lian ahi ve. Mate, na khah lian uh hi. Khai le guai, hih tengah thupi mahmah khat om ei. A mite in ah Topa a cih leh, tua a paite gel i Topa a cih definition kibang kha hi mawk ding ahi ve. Ahi na. Nang bang Topa bia a, na Topa kua hiam na ci mawk le uh. Mate, i biak Topa kibang kei leh tua tengah mat ding ahi ve maw. Ahi zongin ah tua khua a om mite in ah Topa ahi Pasian, a nungta Pasian a biak uh, a lungsim sung a theih uh thu leh tua a paite gelin Topa a cih thu na kibang kha lian ahih manin tua hangin a na sang uh na hi bek hi. A biak uh Pasian na kibang, Pasian a cih uh a theih uh kibang. Topa a cih uh tua Pasian i sawl Jesu Khazih pen na na zahtak khinkhian uh a na hih man bek a, a na phal na hi mawk hi. Phal kei leh, mate, na na thei kei le uh, tua kua hi mawk hiam na cih le uh, amaute na mat lian ding, thonga khiat lian ding hi. Israel-te ngeina den lup sitset ding hi, guta hi ve. Guta i cih ciangin tu zingsang Sia Mang Pu in zong gen khin in ah, guktakna i cih pen a definition pen maw, hih ci definition pia ziau leng baih mahmah hi. A neite phal lo a na khat peuhpeuh i zat, a neite phalna om lopi a mun khat peuhpeuh ah i pai, a inn sung khawng maw, i pai, tua pen guktakna kici ziau ahi ve mate. A neite in phal lo hi limlim ziau. Mate. Tua ci ziau leng bel i sepkhialh tam peuh mai ve. I guk tam peuh mai ve. Mi hun i phal, hong phal lohpi a i laksak tam peuh mai hi. Koici laksak hi a, nai 10 a kipan ding cin, 10 le minute 10 khawng nong tung deldel teu pen maw, ka hun hong guksak na hi ve ua. Pawlpi mi dangte i hun a guksak hi ve. Mete. Meeting ding nai 10 i cih leh nai 10 leh minute 50 khawng pai hiathiat kha ci kha om thei ve maw. Tuate in ah bang hiam cih leh i lawmte i hunte a guksak hi ve. Hih tengah a guksak hi lian ahih manin ah guta peuhpeuh pen thudang om lo. A gu teci nihte in ah a mu masa mi nihte in deng masa ding ahi ve. A tawpkhit ciang bang ci, mi khempeuh in deng lum ding ahi ve. Bangzah taka lauhuai. Tua zah donga a lauhuai mahmah pen Pasian a upna uh, a muanna uh lian lua mahmah ahih man hong pai in luangkham a hong pai uh hong sem uh hi zen ve aw guai. Pasian muanzia mate. Tua zah in ah muangin Pasian upna tawh hong kalsuan uh tak ciangin a upna mah bangun hong tangtung in ah denlup hong thuak sam lo uh hi. Bang hong au hiam cih leh hong lawhcing uh hi. Lawhcing takin ah inn lam hong zuan kik in ah a la sut hiathiat in ah hong ciah uh hi. A banah simkhawm ni. Mi tampi in ama pai nading lampi ah a puan uh na phah uh a, mi pawlkhat in lo lai panin a sat uh sawlpangte na phah uh hi. A neu 9, Jesu mai-a pai mite in a nunga a zui mite in, Pasian phat un, Topa tangin a hong pai mipa Pasian in thupha pia ta hen. 10na, a hong tung ding i pu David ukna Pasian in thupha pia ta hen. Pasian phat un, ci-in awng uh hi. Tua bangin ah hong pai tak uh ciangin ah tua lano hong ciahpih in, amaute in tua lano hong ciahpih khit tak uh ciangin lano tungah puanza phah in ah Jesu Khazih hong tuangsak uh hi. La mu ngei ing in, a hiang in ah sin ngei keng in. Sakol bel tuang ngei ing. Sakol kicil nai lo tungtuan pen nuam het lo hi ve. Diang vanvan ahih manin ah lauhuai khia mahmah hi ve. Sakol sang a lezaw pen la hi in ah, la in a tunga van peuhmah kikoih ding deih lo hi ei mate. Kikoih ding deih lo in la le bang peuhmah pen dian cih taka diang ziahziah manin sakol sanga buaihuai zaw hi ve. Hih tengah a kicil nai lo lanote pen Jesu kiang tun tak ciangin ah zual dikdek in ah, amaute in ah a kituang thei pah dingin ah hong om mawk uh hi ve guai, lamdang maw. Pasian nasep zia. A kicil phot kei le kituang thei lo, van na leng a kiguang thei lo ahi ve. Van a kiguan theih khit tak ciang mi a kituang thei pan hi napi in, hih tengah van tua, van tawh cilgawp phot ding cih bang zong kisam lo in ah hong kizang thei pah hi. Tua tak ciangin ah, Jerusalem khuapi hong lut tak uh ciangin ah mite in a puante uh phah hi, ci hi ve guai. Hih zong thupi mahmah hi. Khamtung i om lai, tu mang kum 10 lai ngaihsun kik pak leu cin ah bang om hiam cih leh innkuan sim in ah puan bupi bek ahi ve ni. Puan bupi nei in ah, tam nei hiau lo ve maw. Innkuan tawh kituak a i neih ahi ve. Tuate zah sanga hih tengah a puanzate uh manpha zaw hi. Manpha zaw, manpha zaw taktak. I puan neihte bang peuhmah pen innkuan khat in ah tampi, mi khat in ah tampipi kinei lo ahi ve maw. Ciamnuih leh cih taka ka lawmte uh kidotna pen, lawm, nang bawmpi bangzah nei nia ci. A tawh kek pen tawh maw ci, he ci. Khat. Bawmpi khat nei sunsun tawh kek lailai. Bang cih mawk ding mate. Tua pen tuma kum 10 lai thu, nang le kei i tangthu vive hi guai. Nang le kei i tangthu vive. Puan pen laih ngei lo ih cianga, puan tam nei lo ih ciang i puan ah i mel bang ahi ve. I puan bang peuhmah i lawmte kawm kha lehang ei min tawh na kisam valval ahi. Ei min tawh na kisam valval in ah, tua hong sam i lawm pen in ah ei hong muh kik ciang ei tungah heh, bang hang kong sap hong dawng lo ci lian ahi ve mate. Bang hang, i puante tawh i mel bang hi ven. Tuhun Pasian thupha i ngah dan mate guai. Nupite bang peuhmah mate bizu di mah min ka puan silh ding om kei ci lai zan hi veu ta mate. Nungakte zong mate guai. Na hamphat dan zan pen khedap bekbek pen bulh ding 10 bang om in ka khedap bulh ding om kei veu. A thak kisam khawng ci nuam lai mate. Hih tengah pen Pasian thupha tawh puan pen khek ziahziah hi ve maw. Ahi zongin hih hun lai-in ah puan khek ziahziah ding cih bang om lo hi. Amaute in ah puan a neih uh khat pen a khang, a khangah a kimang hi-in ah, Jesu Khazih hong sih tak ciangin ah ama puan tualpi pen deih a galkap teng kituh lai hi ven. Ci lo maw? Me sawk damdam uh hi ven. Ai na, me sawk damdam. Tua zah a a manpha mahmah, a neih khempeuh lak panun zong a manpha penpente hong sungkhia in Topa adingin hong phah zen uh hi ve. Mipite in Pasian a it in Pasian a zahtak dan uh. Hih takah Topa i Pasian mai-ah a puante hong phah ziahziah. Tua bangah a puan uh, mate, puan tungsilh a nei lote ci mai ni maw? Puan nak bek a neite, puan tungsilh a silh lote in ah a puan phah ding om lo ahih manin ah sawl hong khiak uh in ah hong phah uh hi. Tuate, tua bangin ah Topa hong dawn in ah amaute in a muak theih tawpin hong muak uh hi ci-in ah kimu hi. In tua kawmkawm in ah Pasian phat un, Topa tangah hong pai mipa Pasian in thupha pia ta hen ci-in ah Jesu Khazih thupha na pia in ah Pasian min na phat ziahziah uh hi. A hong tung ding i pu David ukna Pasian in thupha pia ta hen, Pasian phat un ci-in awng uh hi ci-in ah mipite awng ziahziah in ah na na phat ziahziah uh hi. Tang 11na, neu 11na. Tua bangin Jerusalem khuapi sungah Jesu lut a, biakinn sungah pai-in na khempeuh en kawikawi hi. Tua ciangin ni niam khinta ahih manin 12te tawh Bethany khua-ah a pai kik uh hi ci-in ah hih tengah tua teng kimu in ah, hih teng in ah a Lai Siangtho i a deihna bulpi hi in ah, hih tungtawn in ah tha la khawm leng ci-in ah kizawn nuam hang. Khatna i thalawk khop ding bang om hiam cih leh, Pasian in ah nang le kei hong hopih in Lai Siangtho tungtawn ahi zongin, ama mizat sia khat peuhpeuh tawh ahi zongin, i lawm i gualte tungtawn pan ahi zongin Pasian hopihna kiza kiaukiau thei hi. Circumstance, a hun a ci ni hun khat peuhpeuh tawh ahi zongin ah Topa in ah hong hopih thei a, tua bangin ah hong hopihnate i zak ni ni tak ciangin ah Topa i hong sawlna pen muan cihtaka muanga Pasian i, mate, i belh ngeungau ding tua kigen nuam hi hang. Hih tengah Jesu Khazih in ah nungzui nihte a sawl tak ciangin ah a sawlpa i Jesu Khazih Pasian hi cih thei-in, na khempeuh tungah a ukpa hi, na khempeuh a neipa hi, amah in a hoih pen ding a gelsak ding hi ci-in tel lua uh, um lua uh ahih manin tua upna tawh hong kuankhia in ah sih ding luangkham ne leng dong hong paikhia uh hi. Nang le kei zong Topa in ah na khat peuhpeuh sem ding hong sawl tak ciang, a Lai Siangtho tungtawn hong hopih tak ciang, siate tungtawn hong hopih tak ciangin luangkham liang zah dong mahin Topa i up kul hi. Tua bangin ah Topa i hong sawlna bangin ah mangin hanciamin nungta in hi le hangin ah Topa i nasepna lianpite i nuntakna kimu ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna bang hih tungtawn in ah gen nuam lai hiam cih leh i thalak dingin ah, tua bangin ah hong sawl tak ciangin Topa i lunggulhna in ah hong sawl bang lian tektek, sep sinsen ding, pau sinsen ding, gen sinsen ding hong deih hi. Hih tengah a nungzui nihte a sawl takteh a sep ding uh bang hiam cih leh la nih na om ding, hong kai ding, sut ding, hong kai ding. A pau ding uh pen Topa'n deih hi, hih tengah kong puak kik tektek ding uh hi cih tua teng kampau ding. Ai ve. A val zong a pau ding zong deih khol lo maw? Tua teng pau lo a ciah melmal ding zong deih khol lo hi. Nang le kei zong i nuntakna sungah Topa i hong deihsak thu om a, hong gelsak thu om a, hong sawl thu om a, tua hong sawlte khempeuh pen hong sawl bang lian a za ah za i sep ding pen Topa in hong lunggulh hi ci-in ah gen nuam hang. Amaute va pai dingin a late va sut hiathiat in ciahpih ciang bek hi leh kimanin kidenglum thei lai hi. Ahi zong a gen ding thu bang amaute in ah Topa'n deih hi ci a gen khit takteh hong puak kik ding hi ung ci lai ding hi phot ahi ve maw? Nang le kei zong Topa in ah i nuntakna buppi ah hong deih pen ama ading kizang ding, Pasian na sem ding, i neih i lamte piakhia ding, thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding hi. Tua pen i sep tektek dingah hong deih hi a, i gen ding zong khat hong deih beh lai hi. Tua in ah nang Topa'n hong it hi ci-a khat peuhpeuh tungah i gen ding. Topa'n nang hong it hi, hi lel. A dang tampi tak gen beh ding zong hong kalkhol kei. Tua ahih manin ah ei teng in ah Topa in ah, Topa ama minthan nadingin ah i nuntakna teng kipiakhia ding, i sum le paite zong pia ding, i hihna khempeuh zong pia ding hang a, tua khit takteh Topa hong sawl ahi. Great Commission, sawlna lianpi ahi, Topa hong it hi cih thu khat peuhpeuh tungah i pulak lai ding zong Topa hong lamen den hi ci-in ah gen nuam hi hang. A nuai-ah mipite tungtawn panin ah bang thalak ding om hiam cih leh, mipite in ah a neih a lam khempeuh uh suahkhia in ah Topa adingin ah, Topa muakna in Pasian ading kipiakhia in Pasian minthan nadingin ah amau i neih khempeuh lak pan a lian penpen a puanza uh na suahkhia in ah na na phah uh hi. Tuni-in zong Topa nangma tung panin ah na neih lian penpen hong kal hi guai. Na neih sung panin ah a limci lo penpen hong kal kei ei. Na neih sung panin ah na deih nawn loh a lui a sia hong kal nawn lo hi Topan. Bang kal? A hoih penpen, the best hong deih hi. Tua mun san ah the best i cih ciang na siam tawp a, Pasian in ah upa sem ding ahih leh na siam tawp a sep ding hong kal hi. Sunday school sang naupang ahih leh zong Sunday school sang naupang na hihna na siam tawp a lai hanciam a na om ding Topan hong deih hi. Sang naupang na hih leh tua bang tektek na hanciam theih mong dong a hanciam a sep ding Topan hong deih hi. Mediate, lamakaite tua bang tektek vive hi. Piakkhiatna zong tua bang mah hi. Na neih sung panin ah Topa i hong kalh pen, na it veuvau, manpha na sak veuvau pen mah na piak ding hong deih hi. A diakdiak in ah manpha penpen i neih khempeuh lak pan a manpha penpen bang hi na om uh a guai? I hun hi zen ahi ve guai. Topa in ah kikim taka hong piak nai 24 hi in ah, tua i hun hong piak pen manpha taka i zat a, Topa ading i piak ding, Topa hong deih penpen, hong lunggulh penpen ngeungau hi zen ve aw. Bang hiam cih leh i kum khan thei le veng mate. Tua ciang a manpha i sak penpen i hun tam pia pen i tak ciang a, tua ading Topa in ah nang tung pan hong lamet pen Topa tawh hun bangzah la na hiam? Lai Siangtho sim hun, thunget hun, Pasian thu lungngaih hun, biakpiak kikhop hun. Mate. Topa ading nasepkhiatna hunte Topa in ah bangtan hong pia na hiam ci-in ah na hun limci hong lunggulh hi. Sawma khat i piak tak ciangin ah sum pia hi hang en. I kum tuat lehang kum 10 i nuntak leh kum khat Pasian ading i piakkhiat hi lo hiam mate? Seh sawm suah seh khat hi lo mah guai. Kum 30 a nungta khinten kum 3 Pasian ading na kipiakkhiat a, na nasep nai kei leh na seh suah man nai lo nai ve maw? Kum 60 a nungta khat in Pasian ading kum 6 sung na kipiak limlim kei leh na seh suah man nai lo. Hi lo maw? Mate. Bang hang? Topa in ah na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na nuntakna khempeuh tawh na it ding hi hong cih takteh, na hihna khempeuh kei a hi hong pia gai in hong ci hi in ah. Ei i kisin nang a seh suah khawng tawh a kisin pan hi ve. Pasian it a kisin pan. A pia hi nai lo. Za a za i piak khit takteh za a za a valte i piakkhiatna hong hi pan. Ka cihnopna, Pasian tawh piakkhiatna taktak kipiakhia zo nai lo. Ei bel piak i sa mahmah kha thei ding mate. Ahi zongin ah i hun mahmah Topa hong deih, i lungtang mahmah a manpha penpen ahih manin i itna ngeungau pen Topa in ah hong deih hi ve aw. Vantung le leitung na khempeuh, a uk a na khempeuh tungah thunei penpen pa in ah nang it ding khawng ut ngeungau cih khawng mate, angtan huai luai lo ia guai. Ahi na. Topa aw hong it ing ci-a, Topa aw hong ngai ing ci-a i pulak ngaungau khawng ama bil ah khum ngaungau na sa hi ve aw guai. I gengen ding ut. Mate. I kingaihpihte khawng in hong ngai hong cih khawng pen khum ngau ngen kizaza nuam bang e. Za lo khawng kineih thei ve hong mate guai. Bang e. Za lua. Bang ci. Za kikkik nuam. Tua ciangah kidongdong hi zen e. Nong ngai hia? Kei nong ngai hia mang ci-a kidongdong khai ve maw guai. Mate. Kigengen ding hi lelei, nupi papi kum 50, kum 60, kum 70 pha, hong it ding mah na kici ci lecin sansan hong ci dingin hong lungdam khia mahmah ding hi na zite. Sansan cia hong ci dingin hong nui pengpang ding mai ve. Nupite hong tua bang mai lele. Hong it ding na ci lecin na pasalte sansan bang ci hong nui pengpang ding. Bang duhna ci a lim hong piak hong pua ding hi e. Bang deihna le hong ci ding hi mate. Na deih uh ngah pah lian ding e. Mate. Topa in ah nang le kei i tung panin ah itna lunggulhin itna i it ding ut ngiat ahih leh nakpi takin ah mate, angtang takin Topa tung itna lakin, Topa aw, nangmah kong it hi, ka neih lian penpen ka hun, ka neih lian penpen ka nuntakna kong pia hi, ci-a Topa adingin i kipiakkhiatnate ah zong mate, manpha i sak penpente mah i piak ding. Piakkhiatna i cih pen khaici tuhna hi in ah. Khaici i tuh tak ciang vaimim tuh leng vaimim bek kingah in, be i tuh ciang be bek kingah hi. Vaimim tuhtuh in be i deih leh kingah lo hi. Tangmai i tuh leh tangmai kituh hi. Sum i deih leh sum mah i piak kul hi. Puan i deih leh puan i piak kul. Mate. Inn i deih leh inn khawng i piak giapgiap kul mai ei ve. Aina, bang hang, i tuh bangbang bek kingah hi ve. Pilna deihten pilna khaici i tuh kul e. Mi i huh kul. Mi huh ding i ut leh en zong i huh masak kul e. Mate, bang hang, i tuh bang ciat bek hong po in hong gai cia maw. Tua ahih manin ah Topa adingin ah a manpha penpen, i neih lian penpen, i it vauvau penpen pia le hangin ah Topa lungdam mahmah ding hi. Khamtung i om lai-in ah a tamzaw ah innkuan sungah a phengphi penpen Pasian kipia in Lai Siangtho sang kikahsak ahi ve. A thumang lo. Inn a ki-uk zo lo teng Lai Siangtho sang kikahsak ahi ve. Na buang ei mate, Lai Siangtho sang kahte ei hong uk kik ahi ta maw. Hi lo maw. Tua a phengphi teng mah ei hong makaih kik hi ven. A tua hang a khamtung Christianity i khantoh lohna tua hi ve. A pil penpen teng Lai Siangtho sang kahsak leng hong nuam lo mahmah dingin maw, tua hong makaih dan khong nuam ding ahi ve. Tuhun ciangin ah Topa in ah thupha hong pia in ah, US i tun takteh maw tua a pil teng mah zong, a siam teng mah zong Topa ading kipiakhia in maw tua hong nuam toto ahi ve. In ka cihnopna, i tate na leng zong mate, a gina lo pen Topa ading hi ci, cih kul se lo mate. A pil pen mate, a boih sang penpen Topa nang deih hi ve aw, i cih ding ahi mate. A mel hoih pen mah zong Topa deih lel hi ei mate. A thahat pen, a siam pente mah Topa deih hi ei. Aina, Topa adingin ah i piakkhiat theihna sunsun ah i hoih penna pia ding hi hang. Dena i gen mah bangin ah the best, i siam tawp hong deih ahih manin i hihna ciatciat i siam tawp a sep ding Topa in deih ngiat. Tavuan ei ah, tuni-in ah zong Sia Mangpu in hong gen khin, tavuan ei ah sep niangniang cih tawh Topa a lungkim hi lo. Inn nupi sepna hi zongin, inn papi sepna hi zongin, pawlpi sung sepna, i hihna khempeuh ah the best a i sep det ding. Bang hang hiam cih leh Topa nasem bangin kingaihsun un ci zen hi vo, nasemte khempeuh. Aina. Pastor-te thu hong gen tak ciangin ah Pasian nasem bek a nong ngaihsut mawk vua leh sum mahmah na hi ve vua. Sum mahmah. Na nuntakna bup piu no le no mate. A sum khinsa na hi ve vua. Ahi zong bangci, inn nasepna, tate pattahna ah, gamkuanna ah mate, nasepna khempeuh ah Topa nasem bangin kingaihsun lianin sem lehang kilawp kilungdam nuam kisa. Tua ahih manin Topa in a na lungsim puak tungtawn panin ah thu hong khen ding ahih manin, Topa nasem a na kituat leh Pasian i account sungah lut ding a, na nasep khempeuh Pasian nasep in hong kiciaptehsak ding hi. I Pasian nasep zia kibang lo hi. Ko pastor-ten thugen zalzal tawh, thunget tawh Pasian nasem hi ung. No mipite in ah sangkahna cihtakna thumaanna, nasepna cihtakna thumaanna, hihna khempeuh ah Pasian minthan nading ngimna tawh citak thumaanna nasep khempeuh Pasian nasemin Topa in hong ciamteh ahih manin ah, i thaman pen hua teng i tun ciang a kibang ding hi. A kibang lo ding pen tua i sep kibang veve i ngah thaman hong kibang lo ding ahi ve. Zel aw, zingsang kuan kul zel ve. Cia tho nuam lo pipi a i thawh ngaingai. Nui, nipi ni tung zel ei, biakinn i pai kul ve cia. I kithawi ngaingai le bel, i letsong ding lim ci hiau lo de ve maw. Ahi zongin ah Topa nasem bang a kingaihsun a, i zingthawh, i inn phiat, Pasian adingin ah dailen buk i puah tangtangte, mawte, papa bang thupi sa ing ei guai. Kipiakhia hi ngiat, mawte, biakinn cing ding. USA biakinn cin ding zong baih lo ding hi maw. Dailen bukte hoih taka puah kul ngiatngiat ding mun tampi tak om lai sawnsawn, mawte. Aina. In khangnote zong tua bang nasepna tawh thupha kila thei hi. Aina. Biakinn cingte nasep cih banga kipia ding hi kei. Hampha lua papau pen. Khangnote na tuh ding uh hi. Thupha na kituh ding uh. Biakinn sung phiat khawng maw, khangnote kituh ziahziah ding. Thupha la ding. Thupha khol ding. Mate, Topan tua ding deih hi ci-in ah gen nuam hang. Inah, Topa min phat ziahziah inah tua bang inah Topa tungah a siam penpen uh pia hi. A tawpna bang kigen nuam hiam cih leh, Topa tungah itna tawh a piakkhiatte uh hi zongin, dena Pasian thu mang inah za a za luangkham liang hong pai uh tak ciangin ah lawhcinna ngah hi ci-in ah gen hi hang. Nang le kei zong i nuntakna i lawhcin nop leh Topa i hong genna bangin ah, hong sawlna bangin ah i sep ding hi. Lawhcinna pen mun dangah om lo hi. Topa sung bek mah om hi. Topa in ah hong lawhcingsak peuh leh lawhcing ding hi hang. Topa in hi ci peuh leh ahi ding hi lel hi. Ama kam sungah na khempeuh om hi. Tua ahih manin lawhcinna in ah Topa sung om ahih manin, Topa i thu hong genna bangbang in ah za a za nungta in ah mang in ah hi lehang, i hihna ciatciat Topa in ah hong lawhcingsak ding a, hih nu hih pa lamdang deuh ve aw. Hih nu hih pa gamtat dan lamdang ve aw. A sepna khempeuh lawhcing deuh ve aw, koici dan a le. Thu ngetsak le ut hang. Inn ah an hong ne limlim le ut hang. Hong kici phial ding hi ve aw guai. Ai na. Amah tawh semkhawm leng kilawhcing ding ahih manin ah amah tawh nasep khop ding hanciam ni in, kipawlkhawm ni ci-a ei tawh kipawlkhop ding mite hong ut ding hi. Tua ahih manin ah khangnote hi zongin, tuni hong pai sanggam u le nau, nu le pate, mimal kim ciat in ah Topa hong sawlnate zasiam a, man tawh luangkham ding a kisap phial le zong kham ngam a, kuankhiat ding a kisap le kuankhia ding hi hang. A nihna ah, Topa in ah nang le kei tung panin ah a manpha penpen hong deih ahih manin i siam tawpin Topa hong koihnate mang ding hi hang. A thumna ah, Topa thumanna i cih pen za a za manna hi a, man tawh a lang bai manna cih bang hi loin, hong sepsak khempeuh sem ding hang a, hong gen khempeuh, hong gensak khempeuh gen ding hi hang. Tua in ah Topa i deih hi. A tawpna, a lina ah, Topa ading i kipiakkhiat theihna ah, man tawh a manpha semsem, i lunggulh pente, a manpha pente mah pia ding hang a, tua bang i sem le hangin Topa in ah nang le kei hong lawhcingsak ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen.